Yang ini bapaknya kan kayak bongsok nangka. Makasih, makasih. Buset, bongsok nangka terima kasih. Waduh, ini mana cetakannya cakepan ini. Iya, beda. Cetakannya beda, nggak kayak cetakan tadi. Orang nyetaknya mau barang geraha keluar. Makasih, makasih. Buset, kayak geraha keluar. Oh, Alah cewek. Ini mah nggak budak kali ini. Tadi saya mah kagak nyangka lah gemuk-gemuk budak. Bener, sumpah gimana? Iya, kira yang gemuk namanya kupingnya semua pada ngedenger lah, budak. Ini nih, lain ini mah. Halo cewek, permisi. Lewat, lewat, lewat. Oh no, gua bukan melo ah. Pak, sendiri ya? Ah, saya temenin ya sama saya, mau nggak? Ah, iya sama saya. Buset, budek juga. Ya, Lu nggak bisa sih kalau godain cewek lu mah. Emang bagaimana sih? Orang mah kalau godain cewek mah jangan ditanya begitu, malu. Mestinya bagaimana, Bang? Nah, kayak orang kita pantunin. Oh, pakai pantun. Ya disindir, lu mah langsung ditanya, gue udah malu somal. Kayak orang soma apa sih? Oh, soma malu. Oh, bener. Iya, lu mah langsung ditanya. Dipantunin kayak orang Bekasi ya? Bekasi mantun dulu. Iya, bener. Coba dah. Burung belibis, burung gelatik. Eh, mana cakepnya? Buset, tapi pulang saya kagak anterin. Lu sampai mau nganterin banyak kayak gini. Burung belibis, burung gelatik. Bocah kecil ngisep ejot. Iya. Emang gadis ini sangat cantik. Tapi sayang kayak dongdong. Ada kita menjawab belakang, belakang ke depan. Kalau belakang ke belakang. Ini ada jangkrik, kan? Hah? Ini saya ada jangkriknya mau wah, makin dekat. Emang ini bukan jangkrik kok. Rasa lo gua katain lo. Ada kita lagi dorong mau ke belakang, bukan ke depan. Iya, elah. Pakai leret nih, pakai leret. Cek, benar karena mah sama bahaya kan masih bunyi. Ya ilah lo, lagu lu jadi perempuan lo. Lah, kenapa saya dikatain belagu? Makanya kalau ditanya sama cowok, nyaut, nyaut. Ah, saya bakalan nyaut kalau abang nanyanya sopan, abang nanyanya ngegodain saya, saya awam. Lah lu mana tebang gua kata dongdot? Wah, boleh jadi bang, ntar kata orang sini nih, bener aja kalau saya dongdot. Lu dongdot bukan? Ya bukan bang. Ya jangan marah. Lu bukan dongdot marah. Ya bukannya begitu bang, ntar katanya bener aja. Kok kayak cakep-cakep dongdot. Lu bukan dongdot tuh jangan marah nih. Emak gua nyengger gua diem baik. Apa gua sombong? Enggak sombong. Masih merek makanya sama abang. Lu dongdot pakai merek. Emang ojek online. Ya biar laku, siapa tahu ada yang mau mesen online. Ya kalau online ojek Grab buruk. Heeh. Lah kalau dongdot. Wah, abang kagak tahu ya? Kalau mau serba online bang, dongdotnya ada yang online mah. Buset. Bilang dongdot online. Abang mah taunya dongdot di pangkalan 12 doang sih. Oh, Oh, surat yang lelaki surat. jangan-jangan pada tahu semua ini bapak-bapak. Kayak dia kagak ngerasa sono baik. Apa bener? Eh, padahal keseringan gitu. Ya. Kita mau ali. Lu cuma dikata dongdot marah. Wah, iya itu namanya fitnah bang. Eh, emang dongdot apa? Dongdot. Iya. Eh, dongdot itu bang wanita nakal yang suka gangguin laki orang. Goblok. Lah saya dikatain goblok. Tembuhuk netes. Tembuhuk netes baunya ambreng-ambrengan. Bilang katanya dongdot tukang rebut laki orang. Lah iya. Nggak tahu dangdut? Gak Nih. tahu itu yang tadi. Dangdut itu nih, Poni saya bilangin dangdut nih. Heeh. Sini yang kali ya. Iya, kayaknya kita kalau deket sana berbunyi. Dangdut itu, Pak. Iya. Mula-mula nih dangdut dicabut. Ini dangdut. Dangdut itu aci dicabut dulu, Bang. Letuk gitu kan hujuk. Lagi fokus sama son. Lah tukang gendang, lah di rumah barang padahal nyampe sini kagak kontak pisan. Ketinggalan betul. Tadi dangdut itu mula-mula dicabut. Dangdut pakai dicabut dulu. Dicabut. Terus Habis dicabut diparut. Lah buset, pada ledek mau diparut. Emang diparut kok supaya cakep. Habis dicabut, Diparut. Diparut. Habis diparut. Nah, habis diparut di tengahnya ditaruhin oncom. Oh, itu dangdut. Itu mah combro. Wah, goblok bener dah. Lah goblok ini mah. Lah mah combro kagak kenal. Udah, Bu, nih, kalau besok nih, besok pagi laki ibu ngopi kita taruhin dangdut atuh. Bilang ngopi sama dangdut. Nah, itu tadi Yang buat ngopi mah itu mah combro, bukan dangdut. Kentut. Tapi enak sih kalau ngopi sama dangdut, lama-lama habis dangdut. Nah, iya. Jadinya konstitusinya udah hilang gara-gara dipakai ngopi. Lah kalau ngopinya manis, kalau kopi pahit sama dangdut, lah buset sengar. Wah, hai. Sini dong. Ayo, Pak. Sini. Dangdut, dangdut. Heh, dangdut, dangdut, dangdut. Mengapa itu mau piknik? Sini. Bu, Nih, nih, nih. Udah tahu, udah tahu. Saya gitu. Banyakan lagu sih. Lah, ini bocah apa lantarannya ya? Lah nyari penyakit ini bocah kan? Lah nyari gara-gara ini. Hei! Ini loh. Apa sih? Sembarangan ngapa sih, ngapa sih? Ngapa ngapa? Mulutnya bau. Lah emang Bau teh lotok. Bau apa? Bau teh lotok. Ya orang nggak habis makan jengkol. Lah ngapa punya teh lotok? Nggak tahu itu jengkol kemana. Nyampur sama teh lotok. Ayo gua ambil. Lain. Siapa yang lemparin ini? Nggak tahu siapa. Bocah? Iya. Kenapa kain gua dilemparin? Sembarangan lu kain gua dilemparin. Ayo turunin lagi. Ambil, ambil, turunin lagi. Ayo, Ya ambil. udah sih lemparin lagi. Ah, lu ketemu gini kan. Apa? Gua maksudnya itu ngadat bohong-bohongan. Eh, kira-kira beneran. Ya ilah. Ya mak, kain saya berduduk ya Maya. Ya ilah mak, mana lagi enak tuh ya enggak. Enggak. Oh, ini kayak bocah dong, sopan. Kenapa emang? Kain gua pakai dilempar ini, itu kan kain gua. Kayak terus. Lah ambil atuh kan sama lu. Itu ambil itu kain. Jangan bocah yang ngambil kan yang lemparin lu yang ngambil. Lah emang itu punya siapa? Kain, kainnya? Iya. Kain gua. Siapa yang ngambil? Lah lu yang lemparin tadi. Ya kan itu kan punya siapa? Punya gua. Lah abang yang ngambil. Kan itu kan punya abang. Kayaknya punya gua. Iya. Lah iya, yang lemparin lu. Iya. Iya punya ngambil. Lah iya. Lah kok gua? Punya siapa? Punya gua. Lah ya udah ambil. Ah, ribet urusan gua. Kayak calo bocah ribet urusan ini. Ya Allah. Apa tawa? Nggak usah pengen tawa, sampai ngerinya. Ngerengeng-ngerengeng. Ngerengeng. Lah abangnya aja itu lagu apa itu begitu? Aduh, dia bang baru ketabrak aja pakai marah. Jangan sok kok jadi perempuan mah. Jangan sok jual mahal. Siapa yang sok jual mahal?